Hello friends, ngasi ki video da koi Manipuri to Hindi and English ki words translation tamjigo. Mahau Mahau hai basi Hindi da sword sword English da taste hauba Hindi da स्वादिष्ट English da tasty ing tappa Hindi da शांति English da peaceful लौटना Hindi da चुपके से English silently next Ju ngauganba Hindi sarabi aduga English boozer next Ju Hindi daru English liquor yeknaba Hindi दुश्मन English enemy खुबाक फूबा Hindi ताली बजाना English clapping next लम्हेनबा Hindi बदमाश English naughty मराय Hindi कमीना English rascal कीबा Hindi डर English fear अंगाउबा Hindi पागल English insane नत्रगा mad next Manipuri मराल लैबा Hindi अपराधी English culprit असेंगबा मफम Hindi पवित्र स्थान English holy place ऊचारा Hindi पौधे English saplings नत्रगा plants हाइगे अर्सु याय next धोखा English fraud next नमथाक तौबसिंग Hindi धोखाबाजों English fraudsters किनिंगाई लैबा Hindi scary English डरावना अहिंगबा Hindi जिंदा English alive शाउबा Hindi angry शाउबा English angry Hindi गुस्से मरम ओक्पा Hindi वफादार
English loyalty loyalty मीना सेम्बा हिंदी बनावटी बनावटी English artificial artificial हिदाक हिंदी दवा दवाई English medicine medicine कानबा हिंदी फायदा फायदा English useful useful next सिजिनबा हिंदी उपयोग उपयोग English use use दाव याबा हिंदी किस्मत वाला English lucky lucky हांगबा हिंदी खुला खुला English open open कायखरबा थमोय हिंदी टूटा हुआ दिल English broken heart next मतेंग हिंदी मदद English help मिटकी पी हिंदी आंसू English tears सेगाइबा हिंदी भरना English tear out सेगाइख्रबा हिंदी फटा हुआ English torn खुदोंग चाबा हिंदी मौका English chance नुंगाइबा हिंदी मंगल नत्रगा सूप English auspicious नत्रगा happy नुंगाई थोकपा हिंदी मजा लेना English enjoying मरुप सिंह असिनतबा वीडियो अतोप हिंदी तमगे आरदी आइगी डिस्क्रिप्शन द लिंक पीबने अदुदा नंबीरगा अतोपा हिंदी इंग्लिश तंबगी वीडियो यंगबियो नेक्स्ट फागी हिंदी मजाक English jokes next मक्खन हिंदी किस्म English variety next सिंबा हिंदी समझदार English wise भाप ताबा हिंदी समझना English understand भाप ताहनबा हिंदी समझाना English to make understand सुमाइना फ्रेंड्स ngasi video asi sumaina loisilasi adu mathang video da mo khoi thingna si ngasi bye bye